parolas verso vio la naskic urbo de Esperanto. Esperanto. En la ciumarda, esperando il sendo della Pola Red Radio, bonvenigas vin hodiaŭ Gabi, Barbara, kaj krome Tomek Miller. Komenciĝas la 675. Esperanto el sendo el Varsovio, premiere la 8 de augusto 2017. Ni petas auskulti hodiaŭ aktualaĵojn kaj sciencan bultenon. Hodiaŭ ni referencos denove al la varmaj sunaj tagoj de la Seula Uko. Komence bonvolu aŭskulti aktualaĵojn. Japanio avertis marde per i crescanta minaco flanque della Norda Coreio, kiu minaco aniris novan etapon interalie pro la atingita capablo de Pyongyang catapulti intercontinentain batalobusoin. En la publicigata ciuiare, blanca libro pri defendezzo, la Japana Defende Ministerio raportas che ecde la pasinta iaro la Norda Coreio efika okazigis du nuklean provoin kaj dudek provoin kun batalobusoj. Dum la tuta dekokjara regado de la antaŭa Nord-Korea gvidanto Kim Jong-il estis katapultitoj nordek ses obusoj. En julio 2017 la Norda Koreio katapultis du interkontinentajn batalobusojn Icobo-mo, kiuj falis en la maron ĉe la okcidenta bordo de Japanio. Malgrau severigitei sanctioi flanque della Unua Securez Consilio, la autoritatoi de Pyongyang necessas labori pri la raketa armilaro. En la Facultato della Scienza pri la Tero de Copernic Universitato en Toruno creigis centro de polus esploroi. Tio ebligos alla locae sciencistoi ancora pli intense esplori la polus regionoin. Gi samtempe cronas ilien gvidatein dum multe iaroi esploroi sur Antarkto en Islando sur Spitsbergo. Nur dank alla expedizioi al Spitsbergo creigis prescau quincent dissertazioi. La estro della centro farigis Ireneus Sobota, en la catedro de hidrologio cae aqua mastrumado, quiu estras latian polus station. La centro activos base de citiu stazio en Norvegio, gi occupiros ancau privo iadui al aliei polus regionoi. La turunai esploristui volas concentrigi pri Arcto cae Antarcto. Ili cum labordos cisfere cun polei cae exterlandei sciencei centroi, cae crome popularigos conoin pri polus regionoi. Sciencistoi el Copernic Universitato partoprenas polus regionain expedicioin ec della 1975 iaro. Al Spitsbergo estis veturantei biologoi, hidrologoi, glaciologoi, geomorfologoi cae climatologoi. Al Islando estis directigiantei unua vice geomorfologoi. Che ancora un informo pri la nuniara turisma recordo en Wieliczka. Nur lastlunde, la 7 de julio 2017, la Salmineio Wieliczka apud Krakovo notis en la nuniaro la 1 milionan turiston. Tio signifas, ke la faman Salmineion visitis je 10% da turistoi pli ol en la sama periodo de la pasinta jaro. La bonŝanculo ricevis inviton por la silvestra balo en la salminejaj subterejoj kaj komplekson da kosmetikaĵoj bazitaj sur salo. La duonon de la nunjaraj vizitantoj konsistigas eksterlandanoj: britoj, italoj, germanoj, francoj kaj hispanoj. Pliajn lokojn okupas usonanoj, svedoj, koreanoj, ĉeĥoj kaj belgoj. Pasintiare, Wieliczka gastigis entute pli ol 1,5 milionoin da personoi.
La salminejo funkcias sen pauze ek de la mezo de la dektria jarcento, en la dauro de sep jarcentoj sur naŭ niveloj kun la profundeco ĝis 327 metroj estis ellaboritaj 26 ŝaktoj kaj salon oni eksploatis el 2040 keloj. Sub Wieliczka kreigis labirinto de koridoroj longa preskaŭ 300 kilometrojn. Organizita turismo en la minejo funkcias ek de la fino de la dekoka jarcento. De tridek naŭ jaroj la salminejo Wieliczka troviĝas sur la listo de la Monda Kulturheredaĵo de UNESCO. Parolas pola retradio en Esperanto. Dek klubanoj kunvenadis en la klubo Verda Stel kaj elekti prezidanton estis ties ĉefa cel kaj kverelis, babiladis, kafumadis, kotopo. Uno diris adiaŭ, kaj restis nur klubanoj naŭ. Naŭ klubanoj kunvenadis en la klubo Verda Stel kaj elekti prezidanton estis ties ĉefa cel, sed aliaj laŭteridis pri ideo kaj la klub. E un timigis stultam hoc, cae restis nur clubanoi hoc. Hoc clubanoi convenadis en la clubo Verda Stel, cae recti presidenton estis ties cefacel. Ciu laboris tre fervore, sindoneme, tamen set, al gion nascigis eta beb, cae restis nur clubanoi sep. Sep clubanoi convenadis en la clubo Verda Stel, kaj elekti prezidanton estis ties ĉefa cel. Kune planis forvojaĝi, sed al iu mankis mon por vojaĝi al kongres, kaj restis nur klubanoj ses. Ses klubanoj kunvenadis en la klubo Verda Stel, kaj elekti prezidanton estis ties ĉefa cel. Sed Mark prenis jakon ĉapon, ĉar ekvidis knaboke ekstere staras belulin, kaj restis nur klubanoj kvin. Quin clubanoi convenadis en la clubo Verda Stel, cae lecti presidenton estis ties cefacel. Tamen Jacques sam ideano antau venis alla club, vodkon acetis en strat bar, cae restis nur clubanoi kvar. Kvar clubanoi convenadis en la clubo Verda Stel, cae lecti presidenton estis ties cefacel. Kvar kverelis, kiu estos de la clubo president, iu laut blasfemis fi, kaj restis nur klubanoj tri. Tri klubanoj kunvenadis en la klubo Verda Stel, kaj rekti prezidanton estis ties ĉefa cel. Iu foje dum ses horoj ĉarma daŭris la preleg, iu mortis pro enu, kaj restis nur klubanoj du. Du clubanoi convenadis en la clubo Verda Stel, cae recti presidenton estis ties cefa cel. Unu Van Gogh frapis duan gis evidenta sen consci, cae tiam glore plen honore presidento restis mi. Hodiaŭ ni memorigis en nia programo la parodian canton de Georgo Hanslick pri la Esperanto clubo Verda Stel. Kaj nun, daŭrigante la programon, ni proponas sciencbultenan informon. Dum la tuta vivo necesas zorgi pri cerbo same kiel pri aliaj organoj, inkluzive muskolojn. Ĝi stiras la funkciadon de ĉiuj organoj de la homa organismo. Por ke ĝi estu longe funkcilerta, necesas ĝin ekzerci, stimuli, liveri al ĝi novajn impulsojn kaj informojn. Tial, laŭ pola neurologo, profesorino Dorota Bukowska el la Akademio de Korpa Eduko en Poznano, por plibonigi la homan medion oni zorgu, ke grizaĝuloj ne fermu sin en si mem, sed estu aktivaj socie kaj societe. La homa cortexo enhavas circau 16 miliardoin da neuronoi. La tuta nervosistemo 100 miliardoin. En la menciitai 16 miliardoi ciutage malaperas 100 mil. Ecce tio ne shainas granda quanto,
Ce la centiarulo povas temi jam nur pri gia duono, kio speguligas en la cerbo lerteco. Krom la interhomaj kontaktoj, la cerbon pozitive influas la fizika aktivado. Nome gi stimulas unu el la eroj de proteinoj BDNF. Temas pri substanco protektanta la nervoceloin, samtempe stimulanta la evoluon de la sinapsaj ligoj inter la neuronoj. Tia maniere gi partoprenas en grandigo de neuroreto kaj en gia interkomunikado. Estis pruvite, che dum la fisica trainigiado de grisagiuloi, kiel marsho cun bastonoi au nagiado, crescas en ilia sangoplasmo la densezo de BDNF proteino. Tieldo, la movigio influas pli bonan cerbo funkciadon. Pri la cerbo necesas zorgi ancao protio, che malaperantai nervoceloi apenau estas anstatavigatai de aliai. Ili multigas cefe en la periodo de feta evoluo. Sed sanai neuronoi povas disbrancigi siain nervoconectiloin atingante la aliain celoin. Tia maniere vastigante la tutan comunicreton. La fisica activezo stimulas tiuin disbrancigioin, cae samtempe la sinapsan peradon. Dankal sporto kaj sana dieto, malgraŭ la tempo paso, la homa cerbo povas resti lerta ĝis la malfruaj vivojaroj. Parolas pola retradio en Esperanto. La 102 Universala Congresso de Esperanto, Seulo, Koreio. Dum la 102 Universala Congresso la nuniare solenata Zamenhofiaro estis elstarigita kaj ehis divers maniere, komencante de la ekspozicio, kiun mi menciis en la unuaj raportoj el Seulo, organizita sub la auspicio de la Pola Ministerio por la Eksterlandaj Aferoj. Ĝi enhavo aperis ankaŭ broŝurforme, kvankam komence ŝajnis, ke malmultkvante. Tamen evidentiĝis, che estis male, che la brosciuro spegulanta la exposizien havon Zamenhof la creinto de Esperanto sufficia quante estis disponigita alla congressanoi dank alla clopodoi della Pola ambasado en Seulo. La congresso estis ancau bona ocaso por informigi de nove pri la exemploi de modela cun laboro de diverslande esperantistoi lige cun citiu iaro, sed ne nur, cun representantoi de la polei ambasadoi cae institutoi en iniei landoi. Nia antamicrofona gasto en la Seula Congresso estas Alberto Fernandez Calienes Barrios. Mi tre gioias che de nove antaŭ nia microfono gastas amicoi el Cubo. En nia programo ni jam menciis en la formo de sigo de eta raporto pri tio kio estas planita por la Zamenhofa jaro 2017. Kiel tiuj ĉi planoj, laboroj efektiviĝas, kio okazis, kio estas ankoraŭ planota. Do mi antaŭ ĉio salutas la geaŭskultantojn de la Pola Retradio. Kai mi desiras informi al vi che dum la lasta iaro jam komencis la preparlaboroj por la Zamenhofa iaro laŭ la instrukcio de Universala Esperanto Asocio. Fakte ni komencis tre frue. Nia unua aranĝo okazis ĝuste la 15 de decembro en 2016, kiam ni senvualigis buston de Ludoviko Zamenhof en la sidejo de nia asocio kun partopreno de reprezentantoj de la pola ambasadejo en Havano. La laboron oni confidis al skultisto kaj designisto kaj ni sukcesis havi belan memorajon pri Ludoviko Zamenhof en nia sidejo. La komitato de Kuba Esperanto-Asocio kompreneble ankaŭ lanĉis planon por festi la jaron,
kai ni partoprenis aranjo en de la Cuba Asocio de Unuiĝintaj Nacioj, ekzemple kie ni prezentis ankaŭ tiun planon kun la rezolucio de UNESCO kaj la sukcesoj en la pola parlamento kiu decidis ke Esperanto fariĝu ankaŭ nemateria kultura heredaĵo de Pollando. Tio donis al ni ankaŭ gravan bazon por nia laboro. Kai nia komitato kunsidis en marto ĉi-jare, tie ni aprobis planon por ekzemple la 4 de aprilo en diversaj provincoj en niaj kluboj oni okazigis apartan aranĝon por festi la Zamenhofan jaron kaj estas ankaŭ renkontiĝoj el kiuj jam okazis 2-3 en Kubo kaj la lasta okazos ĝuste en la 15 de decembro en Baracoa estas urbeto en provinco Guantánamo, en la nord-oriento de Cubo, kai per tiu renkontiĝo, Esperanto renkontiĝo, ni volas meti kronon al la laboro por la Zamenhofa jaro. Do, gratulon pro tiu ĉi informo, unuavice pro la laboro farita, kiu fakte kaze de via lando signifas tutjaran solenadon, celebradon, omaĝadon de la centa mortodatreveno de la lingvokreinto. Vere imitinda laboro, ĉu vi nun reprezentas oficiale ankaŭ Kuban Esperanto-Asocion? Jes, ĝuste mi estas komitatano A por Kuba Esperanto-Asocio. Estas alia komitatano, Maritza Gutierrez González, kiu nun estas la prezidanto de nia asocio, okazis elektoj dum la lasta komitata kunsido en marto, kaj Maritza prezidos la asocion por la venonta periodo. Ŝi tamen ne povis partopreni la Seulan kongreson. Sed ci daure occupigas pri ciui afferoi relate la asocion cae la planoi ciui ni havis iam de antaue. Mi tre gioias, tutte a parte mi gioias, che gratulas transdonante per de vi gratuloin al Maritza, ciu non gividas la asocion. Cae cion generale pri la stato de la movado. Ciu vi havas problemoin cun la membroi, jes, ne, ciel aspectas la cunlaboro en la ni diru Latinamerica medio. Do, en Cubo ni spertis dum la lasta iaroi ne grandan crescon, sed ancao culpas pri tio la situazio generale, ne temas pri tio che homoi ne interesigas pri lernado de fremdai lingvoi au pri iom da cultura en havo generale en la vivo, sed esas diversai premoi en la ciutaga vivo kiui malhelpas homoin doni alla libera tempo iom pli da gravezzo kiel antaŭe. Tamen la asocio klopodas nun diversigi la manieron kiel ni volas venigi homoin al niaj vicoj, do ni proponas korespondan kurson, ni proponas ankaŭ retpoŝtan kurson, kaj ni okazigas en venonta jaro, en februaro, la naŭan tut-amerikan kongreson de Esperanto. Tio signifas, ke ni devas fari ankaŭ bonan laboron rilate la gazetaron por informi la publikon pri la diversaj eblecoj. La kongreso okazos semajnon tuj post la Internacia Librofoiro de Havano. Venontjare ĝi estas dediĉita al Ĉinio, estas la gastolando, kaj ni antaŭvidas libroprezentojn dum la librofoiro, kio altiros la atenton de la gazetaro. Do tio estos kvazaŭ antaŭ kongreso, poste venas la kongresa semajno. Dum la congreso ni compreneble esperas pri la partopreno de niai latinamericai gesamideanoi. Ni jam comensis la informan kai varban laboron, esas reteio, kie aperas ciui tiui informoi relate la congreson, kai vi trovos tion certe se vi serchas per iu serchilos naua take. Kai ni bonvenigas ciui interesitoen, ciui partoprenantoen. Ni estas ankaŭ malfermaj al viaj demandoj, al viaj opinioj, kaj tie aperas kontaktadreso, ni tre volonte respondos viajn demandojn. Koran dankon. Via prezento de la aktivado montras ankaŭ, ke Kubo, eĉ se ne multe ehas via agado en la Esperanto-gazetaro, ja reprezentas vere fortan Esperanto-movadon. Vi verdire menciis vian partoprenon en la libro foiro. Yes. Mi comprenas che temas pri presento de la cina literaturo en Esperanto au generale. Do, ni partoprenas la libro foiro in de Havano jam de 1986. Per stando ni presentas libro in gazeto, ni presentas la movada in aranjo in cefa.
Sed por la venonta jaro ni volas havi pli grandan standon kaj fari multe pli grandan informan laboron ankaŭ per filmoj, per muziko, per diversaj prezentoj. Kaj compreneble, esos ankaŭ esas projekto kiu mi forgesis mencii cadre de la Zamenhofa jaro, kun la subvencio, kun la helpo kaj subteno de la Pola Ambasadejo, oni presentis projekton al la Pola Ambasadejo en Havano por la eldono de critica el dono de doctoriga disertatio que esa es la unua kai sola aperinta en cubo gi esa es la yaro 1902 kai doctorigis pola emigrinto do polo kiu elmigris kai venis al cubo studis en la Havana Universitato kai presentis tiun disertacion en Havano. Assolute sensazia informa, corandan con yes. così. Che ni tre gioias che ni povas presentiti un vercon cune cun kiel vi jam diris, compreneble literaturajo el Cinio, cae esas ancao aliae surpriso, esas ancao libro forma presento de la historio de Esperanto en Cubo, cae ni havas aliae in plano en espereble ili povas plenumigi. Succeson, cae gratulon. Dankon, Barbara. Coran dankon, che più ofte informo più vi attivado. Yes, certe, ne faros. La sonsceno en la 102 Universala Congresso de Esperanto en Seulo, en kiu ni interparolis kun reprezentanto de la Kuba Esperanto Asocio, finas nian mardan Esperanto elsendon el Varsovio. Invitante por la laŭvica, ni dankeme atendas viajn eĉ mallongajn konfirmojn pri la traktitaj en la elsendo temoj. Ĝis la